وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sidang jamaah salat tarawih yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai kepada pangoloi ati mapaccitta ri Puang Allahu Ta'ala, nennia ripappaleng lima mapaccitta. Parellau ri Puang Allahu Ta'ala natasukkuruki sininna pappenyamenna. Pada-padanna adising-disingeng, pappenyameng, asellengeng nennia teppe'. Sehingga engkaki makkukkue maddeppungeng sikira-kira akkatta meloki pasalennerengngi pakkasaliang engka pura naparentangki Puang Allahu Ta'ala. Mamagi-magi akkatta madecetta nawalekki sege egana deceng maddeppa-deppa Puang Allahu Ta'ala, sehingga nasimpangekki matti siruntunna Puang Allahu Ta'ala mancaji bokong pannyawana. Selawat serta salam tak lupa pula kita curahkan kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engka riutus ki Puang Allahu Ta'ala, salah satu tujuannya iyanaritu liutammima makarimal akhlak, pakessingiwi, padecengiwi ampe kedona idi rupa tauwe. Sining tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku pada engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah, pada malam ke-23 bulan suci Ramadan, iya mua riala sebagai ada-ada assiparingngerangeng, iyanaritu ri tujunna alebbirenna to marengkalingae carama ri bukka purana massempajang berjamaah. Narekko ri bahasa Indonesiai, kemuliaan orang yang mendengarkan ceramah setelah sholat berjamaah. Upaggulingngi pemeng, kemuliaan orang yang mendengarkan ceramah agama setelah sholat berjamaah. Sining tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku pada engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Maressengga seseta makkeda, sempajangnge iyanaritu parenta wajib lao ri idi umma selleng buranewe nennia umma selleng makkunraie. Dan sholat juga merupakan rukun kedua agama Islam, iyanaritu ipatettongngi, ipakkedde'i yasengnge sempajang berjamaah. Maressengeng to seseta makkeda narekko to massempajang berjamaah, appalanna iyanaritu sab'a wa isyruna darajah. Narekko engkaki massempajang berjamaah, appalanna iyanaritu pappadai narekko rilolongengngi 27 derajat. Naekiya tidak sebatas itu, Puang Allahu Ta'ala nalangi alebbireng to massempajang berjamaah. Ternyata engka pallebbireng nawerekki Puang Allahu Ta'ala to engka pura massempajang berjamaah. Nainappa marengkalinga carama, ternyata engka pallebbireng nawerekki Puang Allahu Ta'ala. Narampe surona Puang Allahu Ta'ala ri lalenna hadisna, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, napuadai, naberterakki surona Puang Allahu Ta'ala, "Man shalla shalata ma'al jama'ah," nanigi-nigi pura massempajang berjamaah, ma'al jama'ati wa jalasa fiha fil ilmi, nainappa tudang cinampe marengkalinga carama, marengkalinga pangaja agama, wa sami'a kalamullah, iyarega marengkalinga bacaan Al-Quran, wa amila bihi, a'tahullahu ta'ala sittati asya'i. Riwerengngi ati Puang Allahu Ta'ala pallebbireng, enneng pallebbireng. Jadi engka enneng pallebbireng nawerekki Puang Allahu Ta'ala, naekiya narekko puraki massempajang berjamaah atau marengkalinga carama. Apa kemuliaan itu? yang pertama iyanaritu riwerengngi ri Puang Allahu Ta'ala alomongeng narekko mate matu, ripaleppe'i pole ri paccalla kuburu'e. Yang pertama iyanaritu riwerekki ri Puang Allahu Ta'ala alomongeng narekko mateki, ripaleppe'ki pole ri paccalla kuburu'e. Nekkia lanjutanna haddese'na surona Puang Allahu Ta'ala iyanaritu ipaleppe'i pole ri paccalla kuburu'e, to iye engka makessing assisumpungenna ri padanna rupa tau nennia assisumpungenna ri Puang Allahu Ta'ala. Yakkanna ni engka salebahang, marekkalingani ceramah, leppe'ni pole ri paccalla kuburu'e. Engka lanjutanna penjelasanna haddese'na surona Puang Allahu Ta'ala. To iye marekkalinga ceramah, ipaleppe pole ri paccalla kuburu'e, iyanaritu makessingpi assisumpungenna ri padanna rupa tau. De' napettui silaturahmina ri padanna rupa tau. De' nagelli bali bolana, de' nabombei anggotana, de' newa ada sidi sellenna. Narekko makessing iyaro, mesti makessing to assisumpungetta ri Puang Allahu Ta'ala. Bettuanna ada massempajang tokki, mappuasa tokki, massiddekka tokki, pegau tokki amalan-amalan sunnah yang engka pura nabarakkaki Nabitta nennia surona Puang Allahu Ta'ala. Ini kemuliaan yang pertama. Kemuliaan yang kedua, iyanaritu riwerengngi ri Puang Allahu Ta'ala alomongeng matti ri ahera, narekko leteni ri jembatan Siratal Mustaqim, jembatan Sirat, pappadai billa takkaju. Menurut riwayat, narekko meloni muttama seddia rupa tau ri lalenna suruga, mesti naola letengeng. Iyarega jembatan Sirat, jembatan Siratal Mustaqim. Narekko de' nulle mola iyaro jembatangnge, nappi teppa akki ranaka. Menurut riwayat, iyaro jembatan Siratal Mustaqim de' napappada jembatan akki lino. Makkeda maluwa jembatangnge, pole mato dangkua-dangkoko. Nekke jembatan Siratal Mustaqim yonrong lete matu ri Puang Allah Ta'ala melo muttama mannuju ri suruga, pappadai lipina gemme'e ibage pitu. Pappadai lipina gemme'e silappa ibage pitu onrong tarelleng. Sedangkan gemmetta na bawang, coba yakkanrena ri geretta, mabiasa mapeddi seddi, magi narekko silappa gemme, silappa gemme ibage pitu. Bahkan menurut riwayat engka matu pappadai billa takkaju. Iya kegaro, iya engka marekkalinga ceramah atau mattumanni, mattumanni. Sining tomatoa malebbiku, nennia silessureng malebbiku pada engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Ini kemuliaan yang kedua. Leteki matu ri jembatan Sirat, pappadai billa takkaju. Kemudian yang ketiga, kemuliaan yang diberikan oleh Allah yang mendengarkan ceramah setelah salat berjamaah, iyanaritu riwerengngi ri Puang Allahu Ta'ala, riburangngi matti ri suruga salassa bola ulaweng. Iyaro bola ulawetta engka 40 pintu. Setiap pintunna engka intang permata maddeppe ri pintunna. Loppona bola engka napassadiangki Puang Allahu Ta'ala. 40 pintunna. Pole topi ulawengnge. Sedangkanna sininna tomatoa malebbiku iya makkunraie, riwerengngi akki lakkenna ulaweng 2 gram bawang temmaka rennunna. Riwerengngi ulaweng, ciccing ulaweng, geno ulaweng, anting-anting ulaweng akki lakkenna temmaka rennunna 2 gram. Nekkia to iya engka mangkalinga ceramah, pura massempajang berjamaah, mattumanni mattongeng-tongeng, ribagungekki akki Puang Allahu Ta'ala bola ulaweng 40 pintunna, setiap pintunna maddeppei intang permata dan berlian. Sining tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku pada engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Makkedaro kapang jolo urampeki ri lalenna iye wennie. Insya Allah, subuhi matti lanjutkangngi. Apakah tiga kemuliaan yang diberikan oleh Allah mendengarkan ceramah setelah sholat berjamaah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.